Mantinido bilang saro sa top-performing units kang PNP sa nasyon ang PNP Bicol. Iniampig biklad kang ahensya matapos na makaguno ng 96.47% na Unit Performance Evaluation Rating para sa taon 2022. Sigun sa tagapagtaram kang PNP Bicol, nagpantulosinda sa total na 17 regional offices sa nasyon, dugang pa kang ahensya. Dakula na gad ang naging papel kan mga lokal na pulisya sa mga syudad asin banwaan para makuha ang onrang ini. Urog na sa kampanya kontra kriminalidad, illegal na droga asin insurhensya. Big challenge sa PNP Bicol itong ma-maintain itong pagiging top performing PRO over the Philippines. Kasi last 2 years, I think doon kami palagi nagpe-play sa 1, 2, 3 ng national headquarters, and we will continue to sustain the momentum po ng operations dahil kita mapundo. Sa datos kang PNP Bicol kang nakaaging taon, maabot sang 200 milyong pesong kantidad ng illegal na droga ang na-recover kang PNP Bicol, na nagresulta naman sa pagkakadakop ng lampas 1 mil na drug personality sa Bicol. Sa maiwasang pag-aresto naman sa mga wanted persons, total na 5,700 ang nadakop sa Bicol. Lampas ang gatos naman na miyembro kang rebelding grupo ang matrayumpong nadakop, na nagresulta sa pagkakakumpiskar ng 614 badil. And we keep on monitoring lahat po ng mga accomplishment ng ating mga kapulisan, and we supervise kung si Seman ang nagkukulang, nagtatabang po ang Satuyang Regional Director kung ano ang mga kaipuhan nindang dagdag na manpower or even sa logistics na kaipuhan, yaon po permen sa Tuyang RD na magsuporta po sa ating mga municipal police stations. Apwera sa lokal na pulisya, dakula man ang naitabang kang kooperasyon kang publiko sa akomplishmento kang PNP, bagay na pinagpapasalamat kang opisyal. Good for us now because kasi bayanan really works. Yaon ka mo as part po ng PNP, collaborative effort ng community, saro yan sa muyang ingredients why nagiging kitang successful. Yung suporta, talagang pinapasalamatan mo yung gabos ng mga stakeholders na tumutulong sa atin, yung mga church-based organization, faith-based leaders na continue na nagsusuporta sa moya. Asigurasyon kang PNP Bicol, gigibuon pang mas maigot ang kampanya kontra kriminalidad, asin ang pagprotehir sa komunidad, hagad maninda, ang padagos na kooperasyon kang publiko. Para sa mga baretang tatak Bicol, Nomer Corporal.